الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Сай дика хилда шун. قال علي كرم الله وجهه. Турпал Ӏаьлас аьлар йоах, Даьла раьза хилва цунна: دعاني رسول الله صلى الله عليه وسلم. Элчано хьавийхар со йоах. فخلوت معه, тӀаккха цунца цхьаь висар со, في منزله, из элча висача метте цхьаь висар со цунца йоах. فقال لي, аьлар цо сога: يا علي, хӀай Ӏали, аьнна. أنت مني, согара хьо мишта ва аьлча, بمنزلة هارون من موسى عليه السلام, Муса пайхамара воша ХӀарун пайхамар Муса пайхамара гарга хиларах тарра, сона иштта гарга ва хьо. Мусайна ХӀарун гарга хиларах тарра гарга ва хьо сона, аьнна, аьлар йоах. غير أنه لا نبي بعدي, сол тӀехьа кхы пайхамар хургвоацилга хилар мара башхало йоацаш. Муса пайхамар, ХӀарун пайхамар ши воша хиннав, шаккхе пайхамар хиннав. Из ХӀарун санна ва хьо сона гарга, цхьабакъда сол тӀехьа кхы пайхамар хургвац, аьнна, аьлар йоах пайхамара. إني, аз, أوصيك, хьога васкет ду, اليوم, тахан, بوصية, васкет ду аз хьога, إن أنت حفظتها, Ӏа из лорадой, عشت حميدا, хоастаме волаш вахаргва хьо, ومت شهيدا, гӀазот волаш кхалхар хургда хьа, وبعثك الله يوم القيامة, къематдийнахьа Дала, فقيها, факъихӀ волаш, عالما, Ӏалам саг волаш гӀоттавергва хьо, аьнна, аьлар йоах пайхамара. يا علي, хӀай Ӏали, аьнна, аьлар сога цо йоах. من أكل الحلال, хьанал хӀама дуаш хинна саг, صفا دينه, дин къаьга хургда хьона цун. ورق قلبه, дог кӀаьда хургда хьона цун, къахетаме хургда хьона цун. ولم يكن لدعوته, цо деш дола дуӀайна, حجاب, пурдо хургьяц хьона, Дала дуӀайна жоп луш хургва хьона из, аьнна, аьлар цо йоах. من أكل الشبهات, хьарам хьанал хила мегаш, хьарам дий ца ховш, хьанал дий ца ховш, хьарам хила мегаш, хьанал хила мегаш дола хӀамаш диа саг, اشتبه عليه دينه, из санна цун дин ийна хургда хьона цун. وأظلم قلبه, дог баьде хургда хьона цун. ومن أكل الحرام, хьарам хӀама диа саг, مات قلبه, дог лергда хьона цун. وخف دينه, дин дай хургда хьона цун. Ший-ший мах болаш хургдац хьона цун дин. وضعف يقينه, дог тешар ийша хургда хьона цун. وحجب الله دعوته, Дала цун дуӀайна жоп лургдац хьона. Цун дуӀайна пурдо ергья хьона Дала. وقلت عبادته, Далла деш дола гӀулакх кӀезига хургда хьона цун, аьнна, аьлар йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. يا علي, хӀай Ӏаьла, аьнна, аьлар шийга йоах. إذا غضب الله, Даьла эгӀазвахача, على أحد, цхьан сага тӀехьа Даьла эгӀазвахача, رزقه مالا حراما, Дала хьарам рузкъа лу хьона цунна, ше цунна эгӀазвахача. فإذا اشتد غضبه, Даьла эгӀазло чӀоагӀа елча, геттара ше чӀоагӀа цунна эгӀазвахача, عليه, цу сага тӀехьа, وكل به شيطانا, Дала шайтӀа оттаду хьона цунна. يبارك له فيه, цу хьарам рузкъагахьа Дала беркат деш шайтӀа оттаду хьона цунна, аьлар йоах, геттара ше эгӀазвахача. ويصحبه, цунца хул хьона шайтӀа, ويشغله, из машгӀул ву хьона цо, بالدنيا, дуне лахарца машгӀул ву хьона цо из, عن الدين, динах машгӀул ву хьона цо из. ويسهل له, Дала атта ду хьона цунна, أمور الدنيا, цун дунен белхаш атта ду хьона цунна. ويقول, оал хьона тӀаккха: الله, Даьла-м, غفور, гешт деш ва, къахетаме ва, сона гешт дергда, сона къахетам бергба, аьле, волалу хьона саг, Даьла оагӀорахьара майра ва, аьле. يا علي, хӀай Ӏали, аьнна, аьлар шийга йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ما سافر أحد, цхьа наькъа гӀоргвац хьона, طالب الحرام, хьарам дар лохаш волаш, ماشيا, гӀаш араваргвац хьона из хьарам хӀама лаха, аьнна, إلا كان الشيطان, шайтӀа хулаш мара, قرينه, цун новкъост. ГӀаш араваьлча, цун уллув новкъост хиле дӀаотт хьона шайтӀа хьарам хӀама лаха. ولا راكبا, хӀаман тӀа хайна из араваьлча, говра тӀа хайна воде, машен тӀа хайна воде, إلا كان رديفه, цунца говра тӀа дагӀаш, тӀехьашка дагӀаш хул хьона шайтӀа тӀаккха. ولا جمع أحد, цхьанне гулдергдац хьона, مالا حراما, хьарам рузкъа, إلا أكله الشيطان, шайтӀо из дуаш мара цунца. ولا نسي أحد, цхьанне йицъяргьяц хьона, اسم الله تعالى, лакха волча Даьла цӀи йицъяргьяц хьона, цо хьадеш долча хӀамашкахь, цу хӀамашкахь Даьла цӀи йицъяь цо из дича, цу хӀамах шайтӀа дууш хургда хьона цунна даиман, аьлар йоах. Даьла цӀерца хьа ца дуллаш дола хӀама, шийца шайтӀа уллув долаш хургда хьона, аьнна. يا علي, хӀай Ӏаьла, аьнна, аьлар шийга, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. لا يقبل الله تعالى, лакха волча Дала къоабалдергдац хьона, صلاة, ламаз, بلا وضوء, ламаз ийца доацаш дола, хьадаь долаш дола ламаз Дала къоабалдергдац хьона, аьлар шийга, йоах. ولا صدقة, сагӀа къоабалдергдац хьона Дала, من الحرام, хьарам рузкъах тӀера Ӏалуш дола сагӀа, из къоабалдергдац хьона Дала, аьнна, аьлар, йоах. لا يزال المؤمن, иман дола саг дӀаваргвац хьона, في زيادة في دينه, дингахьа соввалаш хиларах. Иман дола саг, иман долаш вола саг дингахьа соввалаш хургва хьона, ما لم يأكل الحرام, хьарам хӀама цо ца дуача хана. ومن فارق العلماء, Ӏаламнахах дӀакъаьста саг, Ӏаламнахаца гуллуш хинна воаца саг, مات قلبه, дог лергда хьона цун, وعمي عن طاعة الله تعالى, лакха волча Далла мутӀахьа хиларах бӀаргаш довргда хьона цун, Далла мутӀахьа хила аьттув хургбац хьона цун, аьнна, аьлар, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. يا علي, хӀай Ӏаьла, аьнна, аьлар шийга, йоах. من قرأ القرآن, Къуръан дийша саг, ولم يحل حلاله, цу Къуръано хьанал даьр хьанал ца деш, ولم يحرم حرامه, цу Къуръано хьарам даьр хьарам ца деш, Къуръан дийша саг, كان من الذين, цу нахах хургва хьона из, نبذوا كتاب الله, Даьла Къуръан дӀакхессачарех хургва хьона из, وراء ظهورهم, шоай бокъонаш тӀехьашка, аьнна, аьлар, йоах, шийга, йоах. قال النبي, Пайхамара аьлар шийга, йоах, عليه الصلاة والسلام: يا علي, хӀай Ӏаьла, аьнна, استقص إسباغ الوضوء, ламаз эцар кхоачашдеш хилалахь, ламаз дизза эцаш хилалахь, пӀелгаш чолхдоахаш, хий дӀакхоачаш, ламаз эцаш хилалахь, فإنه, из ламаз эцар, شطر الإيمان, иман дакъа да хьона из, ах иман да хьона из, аьнна, аьлар цо, йоах. وإذا توضأت, Ӏа ламаз ийцача, فلا تسرف في الماء, хий дукха ма доаделахь, хий зехьа ма доаделахь, дукха ма доаделахь. فإذا فرغت من طهر, хье ламаз ийца ваьнначул тӀехьагӀа, فاقرأ إنا أنزلناه في ليلة القدر яха сурат дешалахь, من بعد غسل القدمين, ши ког била а ваьнна, хье дуӀа даь ваьлча, إنا أنزلناه дешалахь, عشر مرات, иттаза дешалахь, يفرج الله همك, Дала гӀайгӀа, сагото дӀайоаккхаргья хьох, бала, сагото дӀаайдергда хьох, аьнна, аьлар, йоах, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. يا علي, хӀай Ӏаьла, فإذا فرغت, хье паргӀатваьлча, من الطهارة, ламаз эцарах хье паргӀатваьлча, ламаз ийца ваьлча, فخذ ماء, хий хьаийце, цхьан кулга чу хьачудетте хий, وامسح بيديك رقبتك, цу кулга чу тӀоаде, хьай фоартах ши кулг хьалхьакхалахь, фоарт тӀоаделахь. وقل, алалахь: سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، أستغفرك وأتوب إليك, аьнна, Ӏа аьлча, ثم انظر, тӀаккха хьо хьажача, إلى الأرض, лаьтта Ӏа а хьажа, وقل: أشهد أن محمدا عبدك ورسولك, Ӏа аьлча, فإن من قال, из аьнна саг, هذا, ер аьнна саг, غفر الله له, Дала гешт дергда хьона цунна, كل صغيرة وكبيرة, цо хьа мел даьча зӀамига къиношта, доккха къиношта гешт дергда хьона цунна, аьнна, аьлар, йоах. إن الملائكة, малейкаш, аьнна, аьлар, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, يستغفرون للإنسان, сага гешт дар дех хьона цар, ما دام على طهارة ولم يحدث, ламаз карадаьнна воацаш, ламаз кара долаш из мел волча хана сага малейкаш гешт дар дех хьона, аьнна, аьлар, йоах. Ламаз даим кара леладелахь, аьнна. يا علي, хӀай Ӏаьла, аьнна, аьлар шийга, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, من اغتسل يوم الجمعة, пӀаьраска дийнахьа лийча саг рузбане вахалехь, غفر الله له, Дала гешт ду хьона цунна, ما بين الجمعة إلى الجمعة, цу рузба юкъе цхьаькха рузба хьадаллалца цо хьадаьча кегийча къиношта Дала гешт дергда хьона цунна, аьнна, аьлар, йоах. وجعل ذلك, из дергда хьона, ثوابا في قبره, цун каша чу маьл бергба хьона цунах, وثقلا على ميزانه, мизан тӀарас тӀа дика Ӏамалаш чуйоллаш дола оркхо дездеш хургда хьона из, пӀаьраска дийнахьа лувчаш хинна саг, аьнна, аьлар, йоах. عليك بالسواك, сивак хьекхалахь ламаз эцача хана, ламаз деча хана. ففيه, цу сивак хьакхаргахь, 24 فضيلة, 24 возал я хьона цунгахь. في الدنيا, дуненгахь, في الدين, дингахь я хьона 24 возал, والبدن, дегӀагахьа а 24 возал я хьона, 24 пайда ба хьона цунгахь, аьнна, аьлар шийга, йоах, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. عليك بالصلاة في أوقاتها, ламаз Ӏа ханнахьа ламазаш делахь. فإنها, Ӏа из ханнахьа деш дола ламаз, رأس كل فضيلة, масса йолча возалий корта из ба хьона. وسنام كل عبادة, дерригача Ӏибадата кертера хӀама из да хьона. Дерригача Ӏа деш долча Ӏибадата корта из ба хьона, аьнна, аьлар шийга, йоах. يا علي, хӀай Ӏаьла, تمنى جبريل عليه السلام, Джабраил малайко сатийсадар хьона, дог даьхадар хьона, أن يكون من بني آدم, Адама тӀехьенах адам ше хилар дог даьхадар хьона, цу малайк ца а хулаш, لسبع خصال, ворхӀ болх бахьанца. Цу адамо хьабеш бола ворхӀ болх бахьанца, адам долаш кхелла далара Ӏа, со Везан Даьла, яхаш, сатувсаш хиннадар хьона Джабраил малайк. МалагӀа ворхӀ болх бар уж аьлча: الصلوات الخمس مع الإمام, имамаца, жамаӀатаца деш дола пхи ламаз бахьан долаш саг хилар, адам хилар дог даьхадар хьона Джабраил малайко. ومجالسة العلماء, Ӏаламнахаца Ӏохувшарах, из бахьан долаш дог даьхадар хьона цо. وعيادة المريض, унахо волча зерате вахар, цига хулаш бола маьл бахьан долаш адам хилар дог сатийсадар хьона цо. وتشييع الجنازة, дакъа дӀадолла вахарах. وسقي الماء, хий сагӀийна даларах, хий молдарах, цох хул маьл бахьан долаш. والصلح بين الاثنين, эгӀа вагӀача шин сага юкъе барт тоабарах, цох хьахулаш бола маьл бахьан долаш. وإكرام الجار, лоалахо лерхӀарах хьахулаш бола маьл бахьан долаш. واليتيم, бо хьастар, боца дика хилар, бо лерхӀар бахьан долаш. Из ворхӀ хӀама бахьан долаш, цу ворхӀ хӀамах хьадоалаш дола, Далла гарга долаш дола маьл бахьан долаш, Джабраил малайко адамах ше кхоллар сатийсадар хьона, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. فاحرص على ذلك, цу ворхӀ хӀаман тӀехьа сутара хилалахь, аьнна. صل بالليل, Ӏуйкъе гӀетташ ламазаш делахь. ولو كحلب شاة, устагӀа бетта этташ, жий бетташ хилча, из беттал йоаккхаш йола ха Ӏуйкъе гӀетта ламаза яккхалахь, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. فالمصلي بالليل, бийсан ламаз деш вола саг вий, أحسن الناس وجها, нахал хозагӀа хургва хьона из юхьагахьа. Юхь сабетта адамал хозагӀа хургда хьона цун. Юхь тӀара ший беса бос болаш хургва хьона из, ший беса лур доагаш хургва хьона из, Ӏуйкъе гӀетташ вола саг, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. إذا كبرت للصلاة, ламаза Ӏа الله أكبر аьлча, ламаз дӀадехкача хана ши кулг Ӏа лаийдича, ففرج أصابعك, хьай пӀелгашта юкъе юкъ йолалахь, пӀелгаш къоастаделахь. وارفع يديك, хьай ши кулг хьалаайделахь, حذو منكبيك, хьай шин балама юкъе, шин балама духьал хьалаайделахь. وإذا كبرت, Ӏа الله أكبر аьлча, فضع يمينك على شمالك, хьай аьтта кулг аьрда кулга Ӏатталахь, تحت سرتك, цӀонга кӀал, аьнна. Хьанафи мазхӀабо хьаийцар да из. Вай мазхӀабагахьа накъаи цӀонгаи юкъе кулгаш Ӏадахкар да, Хьанафи мазхӀабагахьа цӀонга лохе кулгаш хьалацар. فإذا ركعت, хьо рукуӀе вахача, فضع يدك, хьай кулг Ӏаддалахь, ши кулг Ӏаддалахь, يديك على ركبتيك, шин гон тӀа ши го хьалацалахь, وفرج بين أصابعك, хьай пӀелгашта юкъе юкъ йолалахь, пӀелгаш къоастаделахь, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. أسفر بالصبح, Ӏуйра ламаз ара можа йолча делахь, геттара баьде йолча хана ца а деш, ара можа йолча, сатасаре боадо къаста ха я из. Цу хана деш хилалахь Ӏуйра ламаз. وصل المغرب, маьркӀажа ламаз делахь, بعد غياب الشمس, малх Ӏочубизачул тӀехьагӀа, Ӏокъайлабаьнначул тӀехьагӀа, بقدر حلب شاة, устагӀа беттал саго йоаккхаш йола ха сабар де, тӀаккха делахь маьркӀажа ламаз, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. فإن ذلك, из, من خصال الأنبياء عليهم السلام, пайхамарий белхах яхар да хьона из. Тешаме долча хана Ӏуйра ламаз делахь, тешаме долча хана маьркӀажа ламаз делахь яхар да из. يا علي, хӀай Ӏаьла, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. عليك, хьона тӀехьа да хьона, بصلاة الجماعة, жамаӀат ламаз дар. فإنها, жамаӀат ламаз, عند الله, АллахӀа гарга мишта да из аьлча, маьлагахьа, كمشيك إلى الحج والعمرة, хьажолеи Ӏумратеи гӀаш волаш Ӏа деш санна маьл хул хьона, жамаӀате хьо ухаш хуле, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. وما يحرص على صلاة الجماعة, жамаӀат ламаза тӀехьа сутара хургвац хьона, إلا رجل مؤمن, иман дилла волаш вола къонах мара хургвац хьона, قد أحبه الله, АллахӀа дукха вийза из. Дукха вийза вола къонах мара жамаӀата тӀехьа сутара хургвац хьона. وما يزهد فيها, цу жамаӀатагахьа чам дӀабергбац хьона, жамаӀатах хедаш хургвац хьона, жамаӀатах юхавувлаш хургвац хьона, إلا منافق, мунафикъ саг мара, قد أبغضه الله, Даьла шийна эгӀазваха вола мунафикъ мара жамаӀатах ударгвац хьона, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. يا علي, хӀай Ӏаьла, аьнна, аьлар цо. أحب العباد إلى الله تعالى, лакха волча Далла гарга эггара дукха везаш вола лай, عبد ساجد, сужуде ваха лай эггара дукха веза хьона Далла. Эггара лай Далла гарга хулаш йола ха из сужуде вахача хана я хьона, аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. يقول, цу лаьво оалаш, في سجوده, ший сужудагахь: ربي, са Даьла, إني ظلمت نفسي, сай дегӀа зулам даьд аз, са дегӀо зулам даьд-кх, فاغفر لي ذنبي, аз даьча къинга гешт де сона, Везан Даьла, аьнна, оалаш вола лай эггара дукха веза хьона Далла. فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت, хьо мара кхы къиношта гешт деш вац-кх, Хьо мара вац къинош гешт деш вар, аьнна, цо сужуде а ваха из, аьлча, эггара дукхагӀа везаш вола Даьла лай из ва хьона, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. يا علي, хӀай Ӏаьла, аьлар Пайхамаро, عليك بصلاة الضحى, духьа ламаз деш хилалахь. في السفر, наькъа волча хана духьа ламаз делахь. والحضر, цӀагӀа волча хана духьа ламаз делахь. Малх хьалбаьнначул тӀехьагӀа деш дола ламаз да-кх уж. فإنه إذا كان يوم القيامة, къематди хьаэттача, ينادي مناد, кхайкаш вар кхайкаргва хьона, кхайкарал доагӀаргда хьона, من فوق شرف الجنة, сий долча ялсмален лакхера оагӀорахьара кхайкарал доагӀаргда хьона. أين الذين, уж мичаб, аьнна, кхайкарал доагӀаргда хьона. كانوا, хинна, يصلون الضحى, духьа ламаз деш хинна нах мичаб? ادخلوا, шо чугӀо, من باب الضحى, духьа яхача наӀарах чугӀо ялсмале, بسلام آمنين, маьрша а долаш, тешаме а долаш. وما بعثه الله من نبي, цхьа пайхамар Дала вахийта вац хьона, إلا وأمره, Дала цу пайхамарга амар деш мара, بصلاة الضحى, духьа ламаз деш хилалахь аьнна, амар деш мара цхьа пайхамар а вайта вац хьона Дала, аьнна, аьлар йоах Пайхамара Ӏаьлага. يا علي, хӀай Ӏаьла, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. من كرامة المؤمن, иман дола саг даькъала хиларах, цун лерхӀам хиларах, сийленах, иман дола сага сийленах да хьона زوجة موافقة, цу къонахчоа тоам беш йола сесаг, цу къонахчоа мутӀахьа йола сесаг. والصلاة جماعة, жамаӀатаца деш ламази, وجيران يحبونه, из дукха везаш бола лоалахой. Уж кхо хӀама шийгахь, къонахчунгахь дале, къонах даькъала хилар, сий долаш хилар белгало я хьона, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. من صام رمضان, мархий бутт кхаьба саг, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро. واجتنب الحرام فيه, цу мархий бетта чу хьарамча хӀамах гаьнаваьнна саг. والبهتان, харцо ювцарах, харцо тӀакхолларах гаьнаваьнна саг. رضي عنه الرحمن, къахетам бола Даьла раьза хургва цунна. وأوجب له الجنان, Дала ялсмаленаш важиб бергья цунна. يا علي, хӀай Ӏаьла, من أتبع رمضان, мархий бетта тӀехьа доаржадаь саг, بست من شوال, укхунна тӀехьа боагӀаш бола беттах ялх ди тӀехьа доаржадаь саг, كتب الله له, Дала дӀаяздергда хьона цунна, صوم الدهر كله, еррига зама кхаьбача санна маьл язбергба хьона цунна, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Дисар кхоана а лом дӀачакхдоаккхаргда вай. Дала нийсача наькъа тӀа нийсдолда вай. Дала марха кхаба иман, товфикъ, низ лолба вайна.